Yɛltɔɣa waɣila kani ti ni labina ti niŋ breakdown yaa. Of course, ti ni kana ti niŋ lyrical breakdown of this particular song. Di ŋmanila yɛltɔɣa shɛŋa yaa bela di puuni ka niriba na yaa bi nya n-ti asiya. Wula ka kpe yɛli, Di minila wula, ŋuni ka di tabili, ŋuni ka di shihi. Ti ni kana ti yaa so n-gili li bela yaa. N daa deei lahibali ka so yɛli ni ni yila ni a ŋme yila ni ka lahi explainiri li ni suhu ku nya. To nyin ŋun tɛhi la maa suhu ku bi paagi a. Kaman yila, hal even then maa, hal R. Kelly nima bɛ yi ŋme yila nima, bɛ malila music in words. Hal before ka yila maa video yina, bɛ yɛn sabila yila maa ka niŋdi visuals. A ni wumdi yila maa ka a nya din lan sabira. Lema ban yiinila silimiinsili o. Silimiinsili maa ka bɛ lan niŋli music in words ni a mali a deeper understanding lyrically as to what he or she is saying in the song. You have a different meaning to a song, I understand word by word to it. Ti dii bi jaamini mi to beat ka zaŋ gili o wɔbili na m-bɔŋɔ, ɛɛn, a gbaaya bo, miimiya, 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 ni ya ni ya saaya! Wɔɣili maa yaa puhi pa nama yaa ka furi ka tiŋgbani nyɛbigu. Yɛtɔɣa waɣila kani ti yɛn puhimi ka paɣi Jɛpaari Kutura Naa na ti tamlana tihi ni mɔrila ŋun nyɛ kadari yɛlilani kam mini a zaaha ka ti nyɛ dabisili ŋɔ maa. Yes, man yɛri a mi saha shɛli kam zaaha yi so ka piibu di puuni, so ka tɔhibu di puuni, ka so kpaŋmaŋ puuni ka di niŋdi maa. Hal tinim maŋmaŋ ban nyɛ anfaani niŋdiba lala pina ŋɔ maa zaaha gabaadaya, ka ti yaa nti ti ya, ka ti baŋsim, ka fɔhim, n-hm, ŋun chɛ paari kudura naa na ti tamlana, ka dari ya lan ka dari puuni ka di niŋdi maa yaa zalla, ka ti labisiri gaŋsim ni paɣibu ni jɛmantuo, dama di simsim o ka ŋmani o. And of course, ba ni masaba biya puuni talahi din puhi ka paɣi. Yoma ka a gba be bee kantiŋa ka bɛ gbaai piriga paa, ka gbaai number one stunner of a TV show with your number one stunner of a TV presenter. Thank you so much for making us ultimate number one in TV. N yuli mooni Muhammad Hafiz, Shitɔbia Naa Nyaɣisi Yaali Ziliti Bidibgi Bisaŋ Karisu Gubili Bimbirili ni Tɔrili Ok chɛ ka n chɛ di gba zali nimaani bo Of course I am the most relevant Adeya Alright NTV ka a gbubi maa yaa di ni nyɛ North Television and of course program ŋɔ maa mi ti bolli mi ni din chana Silimiinsi bolli la trending yaa Yes din chani ŋuna ti ni gba chɛ yi din fuhibu Fahiri yɛla n ka ti ni yɛltɔɣa puuni oo eh program ŋɔ maa di niŋla eh no Di pa ninsalinim pa zaŋdi din chani buɣisiri ba ni ni Ti ni ku tooi lahi zaŋ program ni ti buɣisi binshɛɣu ka di no di ŋmani din chihira baabu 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 ehe a gbaaya bo and of course Kamina Zin Food Spices, Lizzy Tomato Mix n-ti pahi Greatest One lala nyɛli ka Zuwɛ Herbal nima n-ti pahi G P Jamas nim POP ban kɔhiri li kpalisi maa ka bɛ gba zaaha mali nuhi niŋ bɛ program ŋɔ maa ni yaa and great ehm ok n chɛli din zali alright chɛ ka n na kana ti chɛ ka a baŋ ni waɣiri maa yaa giripiya kana. Ni yi zani na yirina kpɛ maa, alaha bɛ yɛn kpe dunia yaa. N lan bɔri ni wum ka so yɛli nɛma yɛtɔɣa. A ku yi ʒini yɔri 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 yɔri. Dini pa chɛ a nɛma saambira. N ʒɛla daa yiŋa m bɔri ni bɛ n ʒɛla daa yiŋa nɛma. So ni moli dabisi shɛli bɛ yɛn ʒi daa yiŋa nɛma. Di ka a ti ʒe nɛma fi sabilillahi yaa di ŋɔ yɛn yihi chiha maa n yɛm da kpɛŋ o ni yɛn ʒe daa maa o ni ʒiri so na maa ni ʒi o na ka bɛ ti ʒe daa yaa. Alright di niŋ ka a niŋ active on social media n deei lahabali ni a kuli nya alaama nima maa kaman zuŋɔ ti program maa ni yaa yɛn chaŋ shɛm yaa and of course no reason di ka yɛtɔɣa waɣila waɣirili maa maŋmaŋ nyɛ ŋun kabi kpɛna duu ŋɔ maa puuni o lahi ka salima a salima o daa machiyanima ni n dimbi ban yɛn ni hey ti bi lan salim o yaa but o yuli m-booni Ahmed Mujahid Bello. Fansi ka dam the one don, one ruler maa m-bala. A ni tooi teei ni alaamanim maa din galisiya, competition album, competition concert, di hooya hooya maa galisiya and right about now a song has been dropped, reactions to the song and preparation towards the album and the concert maa, whatsoever it is ka a mali ni a mali a gbaai binshɛɣu di puuni ni a ni gaafara zuŋɔ program maa dini ka ti yɛn niŋ yaa. Man pun yɛli a yi ti niŋ katari pam ka one ton maa pun kana and of course Hassan, eh, Hussein Al-Hassan yuya maa gba di gabiri ma mi. Nim maa gba di gabiri ma mi. Alhassan be kpe yaa, o mini Fansi Gadam ti yɛn deela talin ka labina on a very quick one. Fansi Gadam pun nyɛla ŋun ʒini bia labina, we will be talking about more yaa. Yɛltɔɣa beni pam ni ti yɛli zuŋɔ, yɛltɔɣa beni pam. Di zuɣu di chaŋ katiŋa chaɣ n-deei talin ŋɔ ka labina, I will be back in a minute. Din be buɣim ni n-chɛ ka din tam duɣu ni bira. Din bɔhiri ti daalaafee zuɣu n-nyɛ ti tilahi, amaa pa tilaa kam, naɣila tilahi din mali dihi tabili ka mali nintiɣili ni bara nyubu. Bɛ yɛli ni bua ni lɔri shɛli ka o mo ŋubira be, tila maŋli ni be shɛli ka alaafee bɔmma so chibigi be. Bɔhima daalaafee yɛla Zuɛ Herbal Centre nim sani. Zuɛ Herbal Centre nim gahim yihi tima pam na, amaa ZCO Capsules mini ZCO Bitters yɛtɔɣa ka n yɛn yɛla. Tim ŋɔ tibi niriba piles pam ka di ka sɔɣisinli ni salo. Ŋun kam wolim chuu bee piles je, din ŋuna o na bi yila ZCO Bitters mini ZCO Capsules zuɣu. Di tibirila piles din sɔɣi ni din yi polo. polo zaa. Nyama, ZCO Bitters mini ZCO Capsules ŋɔ tibirila chuu din bili gbunni, chuu din be nindoo ŋɔ zuɣu, chuu din chɛ ka a bi waɣisiri a maŋ viɛnyɛla yɔɣu ni, chuu din chɛ ka yɔɣu ni ŋamdi ʒim, din chɛ ka a lɔŋ ni zaɣisira ni chuu balibu kam. Chɛli fabila ka bo ZCO Capsules mini ZCO Bitters shee. Zaŋmi di bitters din nyɛ kom la n-vali di capsules din nyɛ tupaya la, ka baŋ ni chuu tim bela taba ni. A na bi yili a tilaa zuɣu. A tilaa n-nyɛ ZCO Bitters mini ZCO Capsules. A ni nya ZCO Bitters mini ZCO Capsules bini kɔhiri tim shitɔɣu kam, balle PK Gombila sani, Dokuloku Pharmacy, EB Pharmacy, Melcom shee ŋɔ, Alhaji Hayes be Yendi, ni Afa Zubairu gba be Yendi, Alhaji Mahamad Drug Store zaɣimi o jiŋli ŋɔ shee, Amin Chemicals bee Taiba sani maa, Waale Waale, Saha Chemicals, Nalɛrigu, Apia Chemicals, Savuligu, Alhaji Kashim Drug Store, Bimbila, Joy Pharmacy, Kofi gba be Gushiɛɣu, Eli Pharmacy ni Goodman Pharmacy. Amaa a ni nya di zaɣ bɔbili Zuye Herbal Centre, Sagani TV luɣili zuɣu. Bɛ nambanima nyɛla 02466 89585 ni 020 123 5752. ZCO Capsules mini ZCO Bitters, chuu tim din tibi ka zali nuu m-bɔŋɔ. FDA nim zaŋ bɛ nuu pa kɔhimma molo ŋɔ zuɣu. Yakachana, yakachana, kumsuɣulo yakachana. M mini a zaasa daa deei tabili ni POP baŋsim shee nyɔŋ ni, to pumpɔŋɔ ŋuna ka kuna yiŋa di bi lahi chani shɛli. POP bimbɔra zaasa naŋgban yini a ku lahi chaŋ Kumahi balli Ankara chamla B Jama's Enterprise. B Jama Enterprise o mali bini din gbaagi POP cement, fiber, ka ŋɔ ni maa zaasa nyɛla wholesale. A ni yɛn dali nyɔŋ ni shɛm lala ka a yɛn dali Tamale ka mali bidibisi ban yɛn doli a chaŋ n-ti mali a POP ŋɔ ti a. Miri ka a dari yiriŋyiriŋ damla quality POP cement n-ti pahi POP fiber. A ni tooi nyɛli B Jama's Enterprise ka daa maa ku lahi do tiŋ viɛnyɛliŋga ka a gba ni tooi chaŋ ti da kɔhi paai nyɔri ka shɛli o mini nyɔŋ ni daa nyɛla yim. B Jama's POP o nɛma kuli nyɛla afu. Di zuɣu din yɛn chaŋ nyɔŋ ni ti chani dam paagi a dini la ka a di kpalim yiŋɔ deegi a dini ka di nyɔri. B Jamal bela kpalisi pali daa ŋɔ zuɣu. Nyin dee kuli yaɣi Jenda Oil Station la ni chɛ yɛlli kam ka boli ba tangali mii ŋɔ zuɣu. Niri kam ŋun bɔri li saɣi li ni o da. A ni tooi boli. 020 73 93 438 bee 053 35 69 137. B Jamal's Enterprise, POP Cement mini Fibre ŋuna ŋun naari yɛtɔɣa ti kula chaŋ Kuma balli Ankara. B Jamal's Enterprise, Amaraba. Ka bari ina ta tunani alkawali ka kula da ni an tun fadi mini ban ji ba. Tum. Alright, ni ya ni ya saya. Me me ya warili maa yaa lahi labina maa. Okay, ni puhi ka paɣa boma na ku niŋ yɛda zaŋ ti NTV ŋɔ maa and of course m bɔri mi ni mini a zaŋ ha ka ti puhi ka paɣa ti production team maa. Alright, back in the studio and One Don is seated and Hassan already seated. But of course, Jaɣa nya nya yili di ti yɛn zaŋla yila pii One Don din sani ŋɔ nuzaŋa. Ka ku tuma din be nuu ni miri ka la di. N Duuma ni chɛ ma ni nuzaŋa, bɛ ni iyali la nyama. Yaa di chɛ ma ni nuzaŋa, m paɣa ni bihi ti ya di ya yila suhigu ni na. Din dee yi niŋ ka ku tuma din be nuu ni miri ka la di. Di chɛ ma ni nuzaŋa, di lahi di yɔ. Din dee yi niŋ ka ku tuma din be nuu ni miri ka la di. Chɛ ma ni nuzaŋa, di bahi jɛhima. Din dee yi niŋ ka ku tuma din be nuu ni miri ka la di. N daadua nyɛmi Naawuni ti ma nu shɛli din yɛn be zuɣusaa ka ni din yɛn be tiŋa, n je din yɛn be tiŋa ka ni din yɛn be tiŋa. Wuhu! M bɔri ni n tiri ka bi deera, n je ni bi tiri ka n deera. M bɔri ni n tiri ka bi deera, n je ni bi tiri ka n deera. Nu shɛli din tira di ni yiri anfaani, a bi labi a bi peera, a bi tira a bi deera, a bi labi a bi peera. Heeya heeya! Fansi gadam ni Naawuni niŋ nabili niŋ ninsal kambɔŋ ni. Yi daŋ kam ni baŋ o ni bindirigu ku naag o kambɔŋ ni, kambɔŋ ni, kambɔŋ ni. N zuri ni n laɣi ti pum ka wali ka ʒe duɣu niŋ wuluwuluwuluwulu. Ti suhigu deeya, ti suhigu deeya. N Duuma di chɛ ma ni nuzala, domin iyali lan nyama. Ya di chɛ ma ni nuzala. Din n sirigi na din ne yi ni ka ku tuma din bɛ ni ka ya di chɛma ni ni ya me me ya so pe yila alaha yaŋɔ ti ba fansi gada. Awa. O la diri wahala yiindi yila. La kusi maa nyɛla o wee di wahala yelli ka di mi nyɛ baŋka. Allah. Taara ka di baŋgira ka ti taara. Ka di yiɣira. Oh God. Yes, all right. Nyingura vuhimi ka start Hassan sani. Yes. I mean, the interview ŋɔ maa, din niŋ ka project be di puuni maa, there's a whole lot niriba simsi ni bi understand. Lala n-nyɛ li. Because di ti nyɛla yila yɛtɔɣa ŋuna, I mean, Fancy speaks a lot, but di nyɛ project as in an album and a concert, di ŋmanila yɛtɔɣa maa zaaha bela i sani. Lala n-nyɛ So li. far, one song bo. Released from the album. From the album one. From the one song that released from the album. Just take us through the album. Now with a classic video. Video tuli. Ka video bila. Thank you. Ka ba bi sambana diri dan fani. Din nyɛ shɛm nyɛmi n ta tira yina ni ti yɛn niŋla album. A baŋ laabu because fansi ni pili yila ka zuŋɔ and album nim maa ni ku kanna. This is going to be the seventh studio album. Okay. So ka di yuli daa yaa yina ka di ku nyɛ nyɔna nyɔna ŋun bɔŋɔ gbubila o yɛltɔɣa ka ŋun bɔŋɔ gbuba. Tira piila yuli bolli competition album. Okay. To album maa title maa ni yina shɛli polo nyɛla wula? Fansi gadam ni pili yila ka zuŋɔ kamani pun yɛli maa and o album nim puuni di ŋmɛrila taba. Kamani ti yihi album na yiya ŋɔ the following year ti lihirimiya wula ka ti yɛn niŋ ka album shɛli din yɛn kana ŋɔ maa ka di mali yaa gari din daa pun kamana. So wula m-bala maa di yɛn kpaɣiri shee di kpaɣiri ɛhɛn kparibu beni. So ka ti ʒini gbaani kamani ti yɛn boli la competition album ka album shɛli ti yɛn yihi ni ŋɔ maa ka di to n-di ni din pun kana zaa ka di to n-di. A nya album maa yuli ni yina shɛli polo ɛhɛn ka naan yi che yili shɛŋa din yɛn be album maa puuni di tu ni di nyɛ yili shɛŋa din yɛn kpaɣiri taba. So ti ni daa yɛn ʒini kamani a ni daa ku nya ka track list maa yina maa naan zuɣu ka yɛltɔɣa bihi ka di daa niŋ. Di zuɣu puri biili ka yɛltɔɣa bihi. Yilanima maa zaa nyɛla din ŋmɛri taba so ka ti na pii zaɣ yinga bahi na. Dini n-nyɛ dini? Dini n-nyɛ bɔɣisa shɛli din yina maa. So salo gba ni nya video maa ka nya yila maa content maa, di kɔŋko yɛrimi ni shee a mali shili guli din yɛn kana. So officially album maa nyɛla the competition album ka first song na yina puuni dini n-nyɛ bimbo Boxer ka ti vili di video baana ti ni ʒiya ŋɔ di pun kpɛri 100,000 plus views video shɛli din yina maa first song from the album maa so ka so yɛn yɛla ni salo maa shiri mali shili guli. Ka ban daa mali gaaba ni competition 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 maa di ŋmanila shɛba daa minila kaman ok like the last time ni nyɛ engagement kpɛ di ŋmanila bɛ yɛn ni fansi Ghana bɔri ni o yɛn ni o kamina for competition ban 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 competition maa naaya so people were thinking about that one but din niŋ ka so na bi nya n-ti a ni laa dini Yes so a lihirimi yaa. Fansi Gadam pun yɛrilim ka zuŋɔ o ŋun competirimi with himself. O maŋmaŋ ka o competira. So kaman competition yila puuni ti yɛli ni competition di tuna maagi a ni ka wum ti ni yɛri shɛli ŋɔ because m mi na ni tooi competiri binyahari pam zuɣu. Din tooi nyɛ paɣa polo, di mi tooi lahi nyɛ bolli. Competition nyɛla paya paya. A nya boo? But this one kamani ti ni daa pun ʒini Majority FM yɛli maa. Competition ŋɔ maa nyɛla ti competirimi with our own self. A yi ti compete with as amaŋmaŋa, to din ni ka a yɛn bring the best out of yourself. A nya boo? Ɛhɛn. Than who you were. So a yi lihi first maa, ti daa niŋ program ka boli the no, One Dawn EP park maa puuni. So ti yi yɛli chaŋ tooni, ti ni yɛla ni kaman competition maa ka yila maa kɔŋko ka ti lihi li. Ti ni yɛn niŋ program shɛli ŋɔ maa, ti bɔri ni di du m-ba ti ni pun niŋ shɛŋa. So yes, the album itself is competing, the songs are competing, and the concert itself is going to compete. That's all. Is there a song in the title that in the album that is titled competition? To album maa zaa ni, lala competition maa ka n bɔri ni niriba ti wum. Okay, there's a song. There's a song called Competition. Okay. Amaa ti ku yɛli din nyɛ shɛm pumpɔŋɔ. So is it a love song? Is it a battle song? Thank you. So din ka n ku yɛli pumpɔŋɔ maa. Song. Ɛhɛɛ. Of the song maa ka ti bɔri. No, let's keep that in suspense. La. A yi ti wum li. Kpe tiri bi suspend. No, ti suspend ra. Chɛ ka ti suspend ŋɔ maa. Di yɛn chɛ ka ti lɛbi maa. Afa di lariya. Ti dimli yirila lari. To, ti wumya. To. Okay, so laa ŋɔ ŋuna yina sɔɣi Ti ku bɔri ni ti sɔɣili mi. Ti vu tooni biɛla. Thank you. Okay. Bee album maa yi yina on the 14th of ma ti ku naai program maa. Album maa yɛn chaŋla live on digital platform 2 a.m. A nya boo? So lala time maa ŋun zaa a yi wum competition maa. A shiri baŋ ni competition. A baŋ ni competition ka yɛltɔɣa bihi. Okay. All right. Now chɛ ka n kana waan dɔŋ sani. Ni eh, nyi nyini daa yɛn niimu Amonda. Ni ban gariya ka nyɛ ti na ka a ti lahi ʒiya yɛri competition ni ban chɛ n-yɛn niŋ competition maa Thank you. ni ka a ti lahi labina ti yɛn niŋ mɔnda. A ni a ni daa mi a mɔnda la shɛli la, naanzu ni ti a mi yɛri maa mɔnda ni a doo maa ti zo ni ŋun gariya. Sometimes, so yi ku yɛta ka di ŋmanila o maandi la maŋ ansarisi. Lahi nyɛ. A wula ansarisi. Ni nyini daa mi a mɔnda Sometimes. ni ka ti labina ni competition ni bo competition ya ni a daa bi yɛn ni a gariya. Sometimes, so ti ku yɛta ka di nyɛla ka di ŋmanila o kɔsiri o maŋa. Wula kɔsoro maa. Wula ka ko yɛli aba. Abu gum daa bila nyɛra. No. Aba. So Na na bibi ku zaŋdi yiri 100,000 views. Yiri 200,000 views. N puɣutiri ŋɔ lan n kpɛri lala wa. N to mili fama ha. Ya so bravo. I know where I'm going. Masura be. Kamla ka sai ka ti ji to ya ni mara mwanda. Eh boy ni Kama ti pa ya bi sha ni wani mwanda ka ni zan dawo. So amino mu mu. Ah ba ba ku ga ya 100,000 mini 200,000 ka. Ga go borge. No ba kar. Ah je. Ai. Ma mu ji kulo. No ba ba ya kan shi. Eh ga la ni ya. Eh je ba mu ka dula. Zon ni bin yanyina. O ya ni za sarbe. Oh okay. O mu nyare ba. Eh su ko yene ba kar burma. All right. Tia esu ha so interview. To. Salama. To. Su dubi. La. Peace in Dagbo. Let's Let's play a game with you. I mean, sometimes you drop songs and reactions, man, it comes direct to you because mostly halana tunkunun kaman teaser and the fans would but reactively the first person they react to you like direct to you. Yeah. Okay. First song they get from the album, man, what was the reaction? First 2-3 reactions that came from a fan. What was it? Yes. So Inter from the day no freestyle in your radio station, man, majority radio, man. Yeah. Reaction shawanya kama the chamba kaya no kin ma. Okay. Just a freestyle from the song that comes out just the beginning to the chorus. Yeah. Dilam dana. Deal lam da yele. Ka mono ba nan cham tulu kan zaksi. But the reaction ninya from Nirba. Okay. The sanaka the yila nguna. Mila. Okay. Agbago. And then they promise to support me till I stop music. Okay. Agbago. So ngutun ko trimala sudo. Le ninto to more songs. Okay. Reactions ma was so great. Okay. Nda ba no ka de wula. Bu sha nan ma. People Ni ma bu gwatle. Yeah. Okay. And then the chama kan nan ban ka de wula. Ma mini last style of music ma kan kan pon nan da. Yeah. Black people like something to test the waters. You know, because this kind of style, ma, in France, ma, but mborle be able to borle. Okay. Alama mama, how can you sit on it? How can I even sit on it? But I was a factor because you know, I know I I am an station pick up, ma, you love it. So can you come and be okay? So let me try it and see how the fans will react to it. Yeah. And then the people who are really loving it. Love Doctor style, ma. Love Fuji, I'm a piano style, ma. No more. Okay. That kind of style, ma, mala de yila no de ba nahe. Okay. No, far from the album. Okay. So if you come on, I mean lyric, I'm lyrical good. Okay. Last time I know they feel it because when I could it comes out yellow, come on very heavy. Because there's no noisy beat in there. Correct. Okay. Ako yan ye talk about gunda. So I could yaga na so ne vibe. Okay. I mean ka de kan yer ma, I wow factor ma. I call it. Ken last time ma dem va. Don't far. Yes. Okay. Ma so bien for ko yan make sense. Show na wo chang tone for ka tana wo. Yeah. Ka tana nye sense from o yila kule. Ama wo ma de ku ba aku yaga na wow. Faradin dole ka takpa da biyura mota shoti ya tukuto landa bura. Ooh. Yeah. Dumi tuma pam da ce ka ta kuna mama faban da no bindir bunara. Ooh. Ka ya ta bin dam ka zaya ka jara kun fin to ce ka na mun za swara. Bankon imani labu ka bara. Kala jin maso bin shami ba kwara. Ya gun man la boxer, dan man la boxer yeri me ti boxer. Ya gun man la boxer, dan man la boxer yeri me ti boxer. In the Malik capability to make money, opportunity, you can dream money, you man. Man, ban kaba kaba ti opportunity. Come bang some level infinity, yeah. This is actually in destiny, 50 cars in my company. Then you man, let's make money, or go die trying. La ilaha illallah, summan tanaji kan jehu. Amadu Mujahid Bello, Dan Bello, Isa Bello. But that's that man. To. Because some man no la competition, never ride them, I don't definition. Okay, la pone ka wo. Masa ne me ya la ya wole ya. You know me, Ka zaŋ ma n-niŋ la competition ni bɛ ride ma dini n-daa nyɛ bɛ mission. Taɣiya player n-nyaŋ ba substitution yila yilibu din nyɛ m profession. N face ya wai n face ya n na bi gbaai zuɣu niŋdi la siya. N girlfriend la daa zaɣisi ya liɣiri kani zuɣu sibigi la tiya. Wai bi zɔri shɛli naɣila Pharaoh fa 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 Pharaoh ti bi zɔri shɛli naɣila Pharaoh Phara Phara. Biyɛrigu ŋun bi wumda zɔri bontua. Oho, biyɛrigu ŋun bi wumda, o zɔrila bontua. Okay. Maa bi ti na nyɛ bihi, a ku be gangan ka ma ti ku yɛn nyɛma ni yaa dula. Ai maala ma. Ai maala ma. So normal explanation but the other meaning ba bɛni mi. Di wura ni kpa di wula. A yi a bɔra yi mali yaa ka wula bee a bɔra yi mali halli ka wula n pun Naawuni zuɣu fara ka n ku ni tooi humble No, you go humble you. Now. Poverty go humble you, my brother. Now, so I explain, but you explain. Mala yɛra maa. Of course. Fara ka n ku ni tooi chɛ ka ma ga ma. So kam mali ka piri o. Ba a di ti niŋ ka fara gbaai o n do daa zo azili yɛn taɣimi. Yes. A mi ti ninsal kam zaa. Ai, mi so so na no o. Njɛ ka o ti so ko boli maa. No, ban boli ban biɛ yaaya. Bi kpɛla solo o la n boli bi so la. Ba mi di boli. Ba mi ti ma yi sira. Ka yɛ wi. Batili wa n ba ni kuli shɛli. A ku ti boli a biɛli. Ka ka shɛli liɣiri zuɣu. La ka yɛri ma. Bi yɛrigu ŋun bi wumda zɔri buntuwa. Okay. Jama liɣiri bɔbu shee suɣulo di je chuwa. Okay. John zaɣisiri short bread ka deegi dakuwa. Oh, shaba yɔ zaɣisi short bread ka deegi dakuwa. Oh, okay. Because bi yɛlɛ ko do ku wum. Zuŋɔ lan ka station. Ka ya nab dakuwa ko ko. O ni blog. Da zaji ku na bo. Ira amigos. Valentura. Ida. Yɛlɛ. To jasani. Ija ma tabla shi ka ta tale ma wa ma yɛlmi kama ti fasara. John zaɣisiri short bread ka deegi dakuwa. O de dakuwa. Da madin yamma da su za ku yiwa. Ku yiwa. Hala ta ba pompiya pompiya. It means kuma a de wuli kama de wula. Ni sala do what pleases you. Okay. Because akoto sacrifice like akoto satisfy so kamza. Ako nuna di yɛn pɛlɛ da so ye. Okay. Dilan filia obo fili. Yin filia. Yin filia. Ka yin nyɛ. No. Yin nyɛ be. Ai ma fasara kama ntara. Ntara ni nyɛ shɛ. Ni nyɛ shɛ zaa mɛra so. Let's go into the song again. Okay. N bɔra breakdown ma piɛlfu because. Ni reactions maa ni ka nama shɛba di ŋmanila shɛba understanding. I mean luɣu shɛli polo kpe ni di ŋmanila ŋɔ maa ka a yɛli maa from the beginning. Okay, ti yɛn kana second verse maa ŋuna. I mean okay, chika tika from the beginning. Okay. Faradin doli ka ti. Faradin doli ka ti kpahi di bi yoora. Okay. Moto shorty ya ti ku tooi lan da boora. Okay. So yɛliya ni o bi understanding. Ban bɔri faradin doli gbuni ti kpahi. Fara yiŋ hali ti kpahi. Correct. Ni nyini n chaŋ tuuya. N chaŋ tuuya. No, I bi understanding. Okay. Bish kama so yi bɔba ti yaɣi ka do a yiŋa bɔba bɛ chɛ o. Okay. Shɛhi kpaago mi. Okay. N ti chɛ o nyɛ yili yaa n'o yi ba kɔbili ni. Okay. Ni zaa na yɛn suhu mɛ k'a suhu. A mi yɛn bu ya. K'i niŋ li nimaani. K'i niŋ li ni. Ya ka yɛrɛ ma so fɔra din n kpɔm n'o yina ka n yɛlo yaa yi n kɔbili ni. Okay. Okay. So yɛlɛ to a get the next one ma then explain it better. Okay. Faradin doli ka ti kpaai di bi yoora moto shorty ya ti ku tooi lahi da boora. Okay, ni maani gba des di ŋmanila sugbara malila problem with it. It moto shorty ya. How does that mean? Moto shorty because a yuli a mali moto. Okay. But din yɛn gili chaŋ ti booni dima a ka liɣiri hali boori ba yin ku tooi lahi da. Oh, okay. So di musa correct di shorty ya. Zamani ŋɔ mi ban shorty pala so gari million. An yɛli maa maa o. So di musa ŋɔ so n chika chaŋ fara dundoli n'a ka kpɔn k'o yina k'a yɛlo. Okay, okay. Abaabo faradin doli ka ti kpaai di bi yoora moto shorty ya ti ku tooi lahi da boora. Di mi ti mi pam din che ka ti kuura. Mama faganda n'o bindirigu naara. Ti kpɛŋɔ maa din malila nandahima. Ka yaa ti bi nyu dam ka zaya ka ʒaara. Kum pili ni to. Kum. O se o ʒaharimi. Correct. O bi di. O bi nyu dam. Ka yaa. Ka zaya ka o ni sɔhira. Wayo. Kum pini a ni kum pini. N mili. Ni pam bɛ o mili. Kumpini a bi di asiba hali ka biɛɣu ti neei a tooi si zani. A ku tooi zani ni sabigu n-ti dini m-bala ka yaɣa ti bi nyu dam ka zaya ka ʒɛhira. Kumpini ni tooi che ka a niŋgbuna za sɔhira. Ban kɔŋ imaani lahi buhi ka bi gbaara. Chɛchɛ bi gbaai bo pam. Thank you. A yi nyini. Di tima yɛlli ni ma n ma zaa mini ka di yila ŋɔ yilli pɔi. Aba mini. Yes, it's true. So di jɛnɛ mala ka di wula bayi sugulu yilli. Ban kɔŋ imaani laabu ka bi gbaara ka le diri liɣiri binshɛɣu mi bi bi kɔhira. Biɛhigu bi kɔhiri binshɛɣu a ku yi ku chilira a bi nyɛ niŋ business shɛli ashee nyin ku gbaari bo imaani ko kɔŋ din mi gba ka a gbaai buhi maa ka a ko ka di mi o n ŋɔ nyin di so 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 amaa a mɔbu zu daa ka yɛri maa biɛhigu ŋmanila boxer ban kɔŋ imaani la buhi ka bi gbaara ka le diri liɣiri binshɛɣu mi bi bi kɔhira. Biɛhigu ŋmanila boxer, di ŋmanila boxer, yeri ŋmɛ ti boxer. Biɛhigu ŋmanila boxer, di ŋmanila boxer, yeri ŋmɛ ti boxer. Hey, n di mali capability to make money, opportunity che ka diri money yuma. Kama to nima to lyrics bɛla nima nima. Nima ni n di mali capability to make money, opportunity che ka diri money yuma. So capabilities maa nyɛla everything that in you and and to. N di tabili ka di. But opportunity. Di nyɛ yaa di yɛn nyɛ yaa n yɛri liɣiri. Naa zuɣu niri mali yaa n gara. Yes. Okay. Agba di nyɛ fɔhim n tiri liɣiri. Niri mali fɔhim gara. Okay. Ama opportunity maa Naawuni tirili. Okay. Opportunity maa Naawuni tirili. N ka booni katari maa. Di nyɛ katari maa opportunity. Opportunity n chɛ ka n diri money yuuma. Mini n ban tabi ka bi ti opportunity. Ka n baŋsim ti lɛbi la infinity. Oh. That means bi ti lahi mali sokam zaa sa equal support. Okay. Amaa a baŋsim yɛn chɛ ka a stay. Yes, from the beginning. From the beginning. Yeah. Okay. Mo gba yiɣisi maa bi ti lahi ti zaa equal support. Okay. Equal opportunity. Okay. But di saha din yɛn chɛ ka a maintain nyɛla a baŋsim yɛn chɛ ka a maintain. Okay. Trust me, di yɛn nyɛ ka a di wula ninsalinim nangbani n yɛn chɛ ka baasi yi kpɛma. Yɛma ŋɔ a di ʒi yila ŋɔ ŋɔ a di chɛ yila. Fasi gana Yɛli shɛli din paagi a konko ŋɔ a di chɛ. Yɛma Laa ka yɛri maa. Turu konko. To di ka yɛri maa. Mini n ban tabi ka bi ti opportunity ka n baŋsim ti lɛbi la infinity yeah. Ni ʒiya ti yi n destiny 50 cars in my company. Ti ni ku yim na ni ti making money make money or we go die trying. La ilaha illa. To ka pa fam di tiri n yaan nima. Allahu akbar. An di tɛhiri shɛm, an di zahindi shɛm. A company puuni loori nim bɛ nyɛ 50 ka ka bihi bɛni. La ilaha illallahu. Sun manta ni jikan shehu. Amadu Mujahid Bello. Dan Bello, Isa Bello. Bi daa zaŋ ma niŋ la competition. Ni bi ride ma din daa nyɛ bi mission. Bani daa zaŋ a niŋ competition ŋɔ. Maa mi ti kuli start shɛba bi zaŋ mi zuku nim maɣisi taba zuŋɔ zuŋɔ zuŋɔ. Zuku like. Ɛ maa gba kuli bi shɛba. Di bi booni yuya. Bi zaŋ mi zuku nim maɣisi taba. Zuŋɔ zaa nyɛ munaya. Okay. Because di bɔbili mi hali yuma yɔŋ. Ka di yirina. Di yirina. Aba. Ali aba sa bi daa zaŋ ma niŋ la competition. Ma ni mi shɛm. Ni bi ride ma din daa nyɛ bi mission. Okay. Taaya player n nyaŋ ba substitution. So that means bi player maa mi nyɛ. Yɛw kai o ʒi mɛw. Yila yili Ama no. Wala yɛrɛ ya ma ma. Tɔ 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 tɔ. Like to aka ya ma ma ni. Ma ma ni. Tɔ sɔrɔ tɔ. Yila yili bu din nyɛ n profession. N fesiya wai n fesiya. N na bi gbaai zuɣu bi niŋdi la siya. N girlfriend la daa zaɣisiya. Liɣiri kani zuɣu sibigi la tiya. Boys bi zɔri shɛli na la faara o. Ti bi zɔri shɛli na la faara o. Fa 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 faara o. Bi yɛrigi ŋun bi wumda zɔri buntuwa. Yɛma liɣiri bɔbu shee suɣili o di je chuwa. John zaɣisiri shortbread ka deegi dakuwa. Dakuwa. Yila maa ti yɛn ŋmɛya ni video maa na zani maa n na kanna e labila Hassan sani a breakdown of the song maa ka ti ni nyɛ maa ti ŋmɛ video maa and of course it's a crazy visual very very crazy yeah. But Hassan before ka ti na di video maa I mean it looks like the show I mean di ŋmanila show maa lan yuuya confirm ti date maa I mean the stadium the stage sound lighting I mean preparation to the show maa kpuɣi ti ma ka ti nya nya. So n daa yɛli ma yaa ni ti ʒini ŋɔ maa ni di ku nyɛla yɛla ayi. Program maa yɛn chaŋla successful ka niriba maa yina viɛnyɛliŋga. Di zaa m-bala. Man maŋmaŋ dihi tabili ni ban be samban polo o ni break yila maa down shɛm maa Naawuni zuɣu a di di nyaɣisim. Yes, fiili kana din ni. So show ŋɔ maa ŋuna n tiɛha ti ni kuli niŋda ti ni niŋda ti yɛn kali ŋɔ di pa 8 bee 9 ŋɔ gba. Di wuhira ni ti kpe paaki maa ni tooi bela. So confirmation maa nyɛla on the 14th of next month ka show maa yɛn kana. A nyɛ bo 14th maa ni program maa yɛn niŋmi ka album shɛli ti ni yɛri ŋɔ maa ka di gba chaŋ live. Ban be sambani ni mi pun di shɛhira ni ti programs puuni ti kpaŋdi ti maŋa because a yi lihi ti yi niŋ zuŋɔ ka ti yɛn labi niŋ ti lihirila lapses ni daa be shɛli polo ka ti correct correct li a nyɛ bo hɛn so program ŋɔ maa a bɔhila ti shili ti shili biya pam yes n ti a shili maa ni yɛn pili shɛli polo nyɛla Navrongo ti bela Navrongo ka start the preparations so a yili stage sound lightning ti ni pun naari yɛtɔɣa so kamani ni pun yɛli bi diri shɛhira maa bi kanna ti nyɛri ti ni niŋdi li shɛm binyahari ayi n ku tu ni ti mali zani pumpɔŋɔ ti change la ti rate maa so ti yɛn make la sure ŋun kam yɛn kana ka o diri daanfaani one a nyɛ VIP maa di zooya pam ka ti ku niŋdi program maa Nyaɣisim maa ni ti pili tam shɛli maa ka shɛb chaɣisiri luri na. A nyɛla a bini maa. So this time around ti yɛn mali li mi zali viɛnyɛliŋga. Maybe ti daa yi zaŋdi kaman 20 or 40 security ti yɛn multiply li by 2 ka bɛ ti za nimaani m-make sure a yi ka VIP ticket a ku tooi kpɛna nimaani. No. You should be given the VIP treatment you deserve cause a ku tooi yu 100 cedis ka nyɛ ti ni daa yi pun niŋdi shɛm maa. So ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛla security ti yɛn bela lala places maa. Gɔ ti mila shɛli polo bɛ ni chaɣisiri luri na maa, ti yɛn zali ba la nimaani. A yi ku yɛn luna, ka bɛ chɛ ka a labi. Tɔ a mi yi mali ti pa wumli yaɣa ka luna nimaani, tɔ binshɛɣu yi dolila nimaani, di ka ka ya ti ko n-cham ka bɛ gbaagi a nimaani bɔbi, ɛhɛn. So ti fans maa ka ti yɛn kpam jaande. A yi kana, and one thing about it is that yaa, ti bɔrila the beauty of the program. A yi lihi mostly niriba bela tiŋ hali fansi mini performera ka shɛba be ŋɔhi niŋdi binshɛɣu. You understand? And you know the beauty of it all nyami. Thank you. Ti yɛn sell it out to the outside world. Bob Marley and the Wailers. Allah, my people, I hail you. Ti bɔri ni ti ŋmaala visuals maa ka ti ni tooi ʒini ka US, Canada, Jamaica, ya polo kam ka bɛ nya ka baŋ ni Dagbaŋ bee Ghana ka bini ŋɔ niŋdi maa. So ti ni suhiri shɛm nyami, sokam ti ku kpɛma a yi da tikiti shɛli ka a ʒini nimaani so that there will be nice program. Fansi Ghana mi performira ka a ʒini a ni ʒi shɛli polo ka diri daanfaani. So program ŋɔ maa man ku mini ni kaman wula samban polo nim ban guhili je. Bɛ guhi je. Yila ŋɔ maa ni yina ka n yɛn baŋ ni no niriba guhi ti program je. Because there's this man, di malila Bank of Ghana ka o tumdi maa bee one of these banks. He called me ka yɛli ma ni Naawuni zuɣu ni o a kuli bi bɔri ni a kana Gadam program ni. The kind of messages ni o craft ni the effort ni expenses o ni kuri niŋdi o project puuni, it will convince you. And he gave the video as an example. Because a yi lihi video maa a ni baŋ ni no binyɛri pam kpe di puuni. Binyɛri pam kpe di puuni. So ti dihimi tabili ni salo ni yina. Bɛ yibina maa mi ti ku dihi ba vi. Ti make la sure ka program maa chaŋ viɛnyɛliŋga. Yes. Looking at lala destruction shɛŋa din yi be park maa puuni maa, it's a promise. Hali camera maa bɛ tam stage maa zuɣu. Yes. Yes. Ka kpala ti ʒiya vi shɛli kama a ma bɔri ni a nya ti soorila salo maa ti mini ti so ku kanna. A go perform di duna stage. Ni yɛra maa hali MC bɔli artist. MC maa n sheeni. Ka ku chɛ akpaku maa di kɔŋko. Ni mo ka ti yɛra maa o. Ka sokam diri danfaani. Ti bi bɔri ni di ŋmana ka di wula a kamina nimaani ka ti disrespect a. Ti lala ŋɔ maa kaman ti deeli yuli pam and then di simsi ni ti live change it, we change it. Shee nyini ku change li. Di zaŋ bala. So we are going to change it. We are going to make sure so many duna stage maa zuɣu until you have been called to come on stage. Yeah. On the stage. When you are done with whatever reason. My brother, go down. Di pala na zo MC ni di hafi shɛ ka a bɔ a believe in it. To ku suriya mi because a biri ŋɔ a di separate pam. Yeah, ka distracted. Ka zo. Most of the contracts shɛŋa din ka na as two artists maa nyɛla visuals. Yes. Bi lihi bi lihi show. Yes. Visuals maa. I mean din nim zaŋdi gigs maa na bi contract nim maa Oh, maa. ti to nyɛri ka niriba complain nira n daa yɛ guys. N daa yɛ guys. Dixon ni ŋɔ ka bi sali la ba jangu ni ka gɔɣa. Ni ŋɔ ti ka bi pira ka wɔɣisa n baŋ. Bin bori yɛ taa ka ti niŋ ai ma bɔda ka zu ka niŋ maa o. Ban bɔri ma zu ka niŋ ma ka zu. Yes. N niŋ li yaa. Ban bɔri fansi gadam bila. And it looks like from the beginning. Ti ka niŋ ka so ti ana yɛ bɛɛ. Started with them. Yawa n bi ʒiya ti yɛn niŋ show maa lala particular rate ŋɔ. Okay. To them come one. Correct. Okay. It is the fans ban choose. Okay. Ni bi laaji 30-50. Okay. Yeah. Abaabo. Jimi gba zaa pun nyɛla bɔbili n zaŋ ti ti maŋmaŋa. Okay. Chaŋ nyɛla bi ʒiɛɣu. Bi shɛɣu din chɛ ka ti bi tooi zaŋdi any artist yiri nyɔŋ ni bi yi shɛli nyɛm ka di wa because of the rate. Yeah. Okay. Lahi shɛli din yɛn deei ba a na show maa zaa din ka yɛn zaŋ ti o konko. Ka kuli ti ʒiya la. Organizations, Oh, no. our promotions, everything about it, you can pay. No. Trust me. Because chana na kuta example kwa Ruga. Okay. Wanda ka Ruga jina. Nda contact Ruga ne zo kana Tamal. Ola take about $40,000. $40,000. Ayo ba yarma. Tunda ko jongo iba ku no pa solo. Nirba la mi Ruga. Ti 40,000. No, that not more. Nirba la mi. Nirba la to kana show because of him. Ko na $40,000. What? Mi na aza mi ka de wula. Ina bo ni nye the rest of Rima. Yeah, of course. In Tamale. But no, Yeah. Of course. And there's no way you can make the money apart from concert. That's all. Yes. Muna za mi ka de wula. Tukto nye normal shey follow. Ni ma na karin yi na. Shey da show kan ka no. Kan yale. Ko ba da de ina la kun ye so na yi o yila na kan kwale. Ka yo le ntuo hale. You don't understand. Yeah. You don't come on understand. Lori ko za nye. Lori ko za yo kan nye gila ma. Kai duk mala ka de wula azan Allah ta dabana. Dan kwale. Ka so yar kwale. Mun ga ma mun yarle. Ka ta ne yale. So first ma so ni pass solo ka understand that sometimes. People decide ya dinga ngai nan okay ka nyala. Kama last time ni zan artist ni na from Accra. Sarkodie na zan we me usually zan Sarkodie na 2017. Try US Sarkodie 1.2 billion. 6 years in there. Yes. Yes. 1.2. Close. Dola mo dana o duka. Yes. Ka dollar na du. Try US Sarkodie 1.2 billion because you know. That excludes transport mini o team. No, kala la yen yo so so ku wala ka de wula an contact la so ala ka an dima. Ka dana yala an yo wala 1.2 ya ka try you 2017. So imagine today. Imagine today. Dola mo shama. So imagine kama ka te zan Shatawal na yo when they tell a particular level ma ka yan no expenses to you know show organization ma. Akuto you know life take ma akuto gbele. Duku to gbele. Mi na America de wula. Daban wotun la ka bisa we need to see the Nigerian superstars in Tamale. Kama sake. Yeah. Na ndi Tamale de daban na mbo da banyo. Yeah, of course. I mean, bo an no question no kan no kana. Mi no question no kana, on kana. But I will pay. Yes. You can't pay. Okay. Because there's no investor will spend much money and will not get that money. So another. So yeah, man, no problem with your rate because anytime he watch, come on, he listening to you, come he on. watch your video, he see your musical projects, no longer satisfied. Yeah. That look, even if you are paying this to just watch Fancy perform alone, it is worth this amount. But going beyond that, man, will I invest into open shop? I'm talking to you. No want me to download that. Oh, my brother, we do the song for you guys to download for free. So show no more. The last episode. Alam dunia kara get free ka yila ma hako da for free are wo Show me. Thank you. Once again. People no show you no show why ya. De video ŋɔ ka labina yaa n teei maa ni Fansi Gadam mini Hassan ka ti pɔha yoori ni gba maa yaa. And of course we are talking about the competition album, competition concert. Confirm now, Naawuni ni zaŋ ti nyɛ viɛpaaga on the 14th of October m-bala maa. Next month ni maa ni ka show maa yɛn Alhaji Aliyu Mahama Sports Stadium, 100 Ghana cedi VIP, 50 Ghana cedi regular. And ni pumpɔŋɔ fans maa n yɛli ni bɛ yaapa saɣiya ni bɛ yo 100 Ghana ni ka lihi Fansi Gadam. Ni bɛ kaman di pa Fansi Gadam bee bɛ bi yo 100 Ghana ka yo Fansi Gadam. Ŋuni ka bɛ lee yɛn yo 100 Ghana ka lihi ya? Ti yɛn deela boxer video. Lala yili shɛli ti ni tiri breakdown maa, ka ti nya video maa yaa n-nya nya Fansi Gadam kuri liɣiri niŋdi o yila puuni. Di zani ti hankali doo kaman ti yom ŋɔ ka lihi Fansi Gadam. Ti lihi video ŋɔ ka labina. We will be talking at guest artists. We will be talking about getting ticketing where to Thank get you. And who qualifies into the show maa yaa. All right. Din chana mina Sinful Spices, Lizzy Tomato, greatest one. N ti pahi Suwai Haba, the P Jamas nima. 1 minute boxer.